Felly, nawr eich bod chi'n deall data personol. Beth yw'r pethau pwysig i'w cofio a'i gwneud wrth ddelio â'r data? Yn gyntaf, ym mis Mai 2019, mae rheolau diogelu data cyffredinol GDPR yn newid ac yn ail-osod Deddf Diogelu Data 1998 y Deyrnas Unedig. Golyga hyn fod rhaid i bawb yma yn y cyngor newid ei ffordd o weithio. Mae yna 4 prif beth i'w cofio am GDPR. Mae'r ddeddf yn gofyn i'r cyngor ddangos ein bod ni'n cyd-ymffurfio â hi. Felly, bydd rhaid i'ch gwasanaeth gadw rhywbeth o'r enw cofrestr ased gwybodaeth. Ymysg bethau eraill, bydd hynny'n cynnwys disgrifiad o'r data personol sydd gan eich adran a'r rhesymau cyfreithiol rydych chi'n ei ddefnyddio. Nesaf, mae'r rheolau'n gofyn i ni fod yn eglur wrth ddelio â data personol. A darparu pobl a rhybudd preifatrwydd neu wybodaeth. Bydd hyn yn darparu gwybodaeth fanwl am sut mae ei data'n cael ei brosesu. Felly, bydd rhaid i chi ddweud wrth bobl pwy ydych chi, enghraifft y cyngor, enw'r swyddog diogelu data a sut i gysylltu â nhw, a pha ddata sydd gennych chi. Hefyd, am faint y byddwch chi'n cadw'r data, beth rydych chi'n ei wneud gyda'r data, a pham, a gyda phwy mae'r data'n cael ei rannu. Ac, os ydych chi'n cysylltu â chwsmeriaid neu breswylwyr, efallai bydd angen i chi optio i mewn i dderbyn cyswllt gennych chi yn y dyfodol, bob tro byddwch yn cysylltu â nhw. Os nad ydych chi'n siŵr, gofynnwch am gyngor. Nesa, casglwch cyn lleied o ddata a sydd angen arnoch chi. Peidiwch â chasglu gwybodaeth heb reswm. Casglwch y data sydd ei angen arnoch chi am reswm sydd yn y rhybudd preifatrwydd yn unig. Mae hefyd yn holl bwysig i ystyried am ba hyd yr ydych yn ei gadw. Rhaid i chi beidio â chadw data yr ydych wedi ei casglu yn hwy nag sydd rhaid am y rheswm y cafodd ei gasglu yn y lle cyntaf. Cofiwch, mae'n rhaid i ddata personol fod yn gywir ac yn gyfredol, a dileuwch y data pam nad oes ei angen arnoch chi. Bydd y GDPR hefyd yn rhoi rhagor o reolaeth i unigolion dros ei data personol. Mae hynny'n cynnwys ei hawl i ofyn i ni gywiro unrhyw ddata personol, ei hawl i ofyn i ni gael gwared ar fathau o ddata personol sydd gennym, sydd hefyd yn cael ei alw'n hawl i gael ei anghofio, ei hawl i gyfyngu a gwrthod beth rydyn ni'n defnyddio ei data ar ei cyfer, ei hawl i symud ei data personol rhwng y cyngor a sefydliadau eraill, symudedd data. Hefyd, os ydych chi'n gweithio gyda data plant, meddyliwch am ffurfiau hawl addas. Edrychwch am ffyrdd i gydbwyso'n hangen i rannu gwybodaeth rhwng asiantaethau dibynadwy a'r angen i gadw data personol yn ddiogel. Fodd bynnag, mae pethau'n gallu mynd o'i le, ac os ydych chi'n meddwl bod data personol wedi cael ei golli, datgelu neu gamdrin yn amrhiodol, gall hwn fod yn fater o dorri diogelwch data personol. Os ydych chi'n meddwl bod hyn wedi digwydd, mae'n rhaid i chi adrodd y peth yn ôl drwy broses adrodd y cyngor yn syth. Dan reolau GDPR, mae'n rhaid i ni fel cyngor adrodd toriadau rheolor at Gomisiynydd Gwybodaeth y Deyrnas Unedig o fewn 72 awr. Felly, peidiwch ag oedi, adroddwch y peth yn syth.